Ech begréissen iech ganz recht häerzlech zu enger neier Trailer Reaction hei op mengem Kanal an ech hunn eppes derbäi wat ech wou ech net weess wat ech dovun hale soll. Dach ech mengen ech weess wat ech dovun hale soll an dat ass net ganz positiv. Zwar hu mer Der Zauberer von Oz geet dat Ganzt an eng nei Ronn an wa mer elo éierlech sinn ass zënter laangem näischt richteg Gäiles méi zu där Mark erauskomm. Den Original Wizard of Oz ass halt einfach ongeschloen an jo, dee Film mam Mila Kunis war halt esou eppes an elo kënnt Wicked. Wicked ass d'Story vum Musical, also denken ech emol, well de Musical heescht Wicked an déi kleng Schnipselen déi ech bis elo gesinn hunn, denken ech sinn op Musical opgebaut. Dat ass quasi e Prequel dann dozou. An jo, ech sinn e grousse Fan vum Musical. Ech war d'Musical hunn ech zu London gesinn an fannen ech grandios, fannen ech wierklech fantastesch, hunn ech, liben ech. An lo kënnt e Film dozou, an der Haaptroll d'Ariana Grande. Mir wëllen net ze vill virageholl sinn, vläit kann d'Madame jo richteg gutt schauspilleren, awer Verstitt och, dass ech recht skeptesch sinn. Dat, jo, do komme mer net dolaanscht. Ech denken, mir ginn einfach mol eran a kucken, wat eis do erwaart. Mir gesinn den Hutt, mir gesinn Text. Gesäit fancy aus. Do war et schon. Ja. Ja. Also ech wëll, ech wëll dozou elo mol eppes soen. Eppes, wat eis an eiser Filmlandschaft grad aktuell mech e bësse stéiert, wat mech e bësse stresst, ass, dass et esou lieblos ass. Do sinn esou vill, also et deet mer leed, Also ech sinn keen Feind vun CGI an deenen Geschichten. Ech sinn lo kee Feind dovunner, awer déi Saache musse gutt gemaach sinn, dat muss gutt placéiert sinn, dat muss wierken. An dat, et deet mer leed, dat huet net déi Wierkung wéi vun deene Schauplaz wéi deen ale Wizard of Oz. Et wierkt Lieblos, einfach lieblos, muss ee sou soen. Something just takes over me and when it does, bad things happen. Once you learn to harness your emotions, the sky's the limit. Weess de, heiansdo ass, heiansdo ass manner och einfach méi, ne? Kann ee mengen ech esou soen. Das ass manner och einfach méi. Ah, das ist alles iwwerlueden. Dat huet zwar Stil. Don't be afraid. I'm not afraid. It's the wizard who should be afraid of me. Mhm. Gëtt dat och elo e Musical? Dat ass meng Fro. Obwuel, et géing jo Sënn maachen, datt et e Musical ass, well da géing d'Ariana Grande jo och Sënn domadder maachen. Mee dat ass, dat ass och elo en, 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 wéi soll ech soen, e Phänomen, wat ee elo an der Lescht gesäit, datt Musicals erauskommen, déi am Trailer net wierklech als Musical kommunizéiert ginn. Wonka war dat och esou. Wonka war carrément e Musical an dat huet sech am Trailer net esou als Musical erauskristalliséiert. An dat kristalliséiert sech hei och grad net esou als Musical eraus. Wiederum well Wicked jo och d'Musical ass. Also ech géing et mega feieren, ech liben Musicals an ech géing et feieren wann dat do eben, ah dat si si mer zimlech sécher, also déi Uspillung elo zum Schluss eben beim Sangen, dat dass et e Musical gëtt. Jo. Mee hei ass, ja, ech, ech ka mech nëmme widderhuelen, hei ass all Szene ass, rifft no Greenscreen an keng, kee Set an, ja, dës, dat do, dat do, dat, déi Szene gesäit cool aus. Déi gesäit wierklech cool aus, awer och do, do kréie mer jo dann e CG, CGI-Léiw. Warum? Warum? Kuck, Kostüm, Kostüm, CGI-Léiw. Dat brécht, dat wäert herno briechen. Wahrscheinlech. Ech, also, ja, ee Moment emol. Nee Moment emol, lo kënnt mir dat eréischt. Dat si jo awer elo, also do ass jo awer de Wizard of Oz ass jo awer och mat dran. Wicked war jo awer eigentlech Virgeschicht an do ass awer, gëtt elo alles kombinéiert? Gëtt elo alles an eng Story kombinéiert? Oder waren déi zäitgläich? Do kann ech mech net méi erënneren. Bon, op jidde Fall, d'Dorothy schéngt jo dann och dran ze sinn. Uh, lo sinn ech, ech war scho bëssen hier, datt ech d'Musical gesinn hunn. Tja, loosse mer eis iwwerraschen, ne? Manner CGI wier schéin, méi Filmsets wiere schéin. Äh, d'schauspilleresch Leeschtung muss mer kucken, dat wäert sech dann beweisen. Jo, a fir de Rescht géing ech soen, erzielt mer gären an de Kommentarer, wat dir elo vun dësem, vun dësem Trailer haalt, ob der Bock drop hutt oder ob et iech éischter ofschreckt, ech weess et net. Dowéinter géing ech soen, war et dat dann och scho mat dëser Trailer Reaction an da gesi mer eis entweder bei der Review oder bei der nächster Trailer Reaction erëm. Bis dann, ciao!